Huria na hinahulungan ni Jesus Kristus. Tapasonang marohata, tapuk kama parsaorata di parminggota, mare di mahita. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumapalangit dohot anoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang na bolon, bisar do sada panodang di akka na mangingani tano na nilinggoman ni hamatean. Marongoman bangsom rosian lomona di ari parporangamu, marpahean habadiaon, songon nabursian apuan ni ados torang, rodo tuho parangamu akan poso. Haleluya. Haleluya, haleluya, Martangiang mahita. Ali amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem. Saya pinuji maguarmu na badiai, ala naung ditikirho kami bangsom, ditogu-togu horo kami sian hakulomon tuhati yuron,
Jala di padomu kodo kami, naholang hian siako, gabe saor muse dohoto. Go kalalas ni roha do kami alani i, saya jalo maha teon ni roha nami, naong tinopotmu marhite-hite anakmi. Amin. Marede mahida. Tatangihon ma patik ni debata di persorata di minggu tasedarion ima sian patik pohonopon satu patik pasapuluhon. Patik pohonopon unako mamunu. Patik papituhon unako mangalaku. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon unako olo makatidakon hata nasotutu maralohot donga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata, lau mangulahon nao bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami. Mangulahon nao bartu padimi. Amin. Marede mahita. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham mida hamatian di perdosa. Mulak manian parjahati tumadiko dalan nasa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubanna dipangido kami saya sudah tima toru-torum. Asa unang mangonai beto kami. Saya sesa sudah dosa nami. Asa mangulu kami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami asa margogo kami. Mar kite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu kasesani dosata. Songonod dohatani Tuhan Jakoba. Nunga pola hupa sisi akka pangalaw simsongon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak mahotuau ay au dosi paluaho.
Hasangapon mari debatana di Gijang. Amin. Mari dia kita. Hatani debata turbuk epistel di minggu ta sadarion ima nadienet sian surat ni apostel Paulus turai Rom bidu 10 mamukan sian ayat 10 itu satu ayat 20 tajahama marsikat sorin huapoi mahamu akadongan jagahon hamuma akan nama bikasi parsalisian dohot pargasipon mangalo poda naong ginuruhon muna jala pasiding hamuma nasida Aida da Tuhata Kristus dioloi nasida putuhan nasida do jala dipapabot nasida do akana marhite hata nasida nauli jala natabu dipingo ainung ngatar barita pangoloyon muna tusaluhutna ido halalas ni rohaku di hamuna alai naing ma di rohaku marbisuk tunadingkan hamu polin pasidikon naroa alai tidung marasan debata pardamai sibolisi tutur napama didongani asini rohani Tuhata Yesus Nama ido sahatna mertua do akan atu mangingon hatani debata jala naupeopsa amin marede mahita taha tidak koma haporsiao tai songon nahina tidak ko didongata sa haporsiao disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehova ido ama pargugu na suatu dosan
na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni depata Jehovah sasarei, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siato di parbaria, andorang soabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubano turun di tanom, na mulat mangulu di hari patuluhon, na manaik surgo, lau hudul tu siamu ni depata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhubi halana mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau panih ala Kristen akan nabadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate, dohot yang uluan na sora sudah. Amin. Tapi gema korsian paduan suara haleluya. Napiri, maaf, napiri.
Tapi majo titing nama sa di tengah-tengah ni huriata di bagasan nasa mingguan. Selamat hari Minggu Madihita. Titing Huria Manang Warta Jemaat Minggu Dung Ari Natal 20 Desember 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu pada saat ini bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan. Kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, jala nasa siulaun, manang dihata, manang dipambahenan, sahluknai marhite-hite guarni Tuhan Yesus. Huhut madok mauliat itu di bata ama, marhite-hite ibana. Dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semua itu dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah, Bapa kita. Kolose 3 ayat 17. Nama ragam, nama berjulu, perpunguan ujung tahun, dohot tau baru. Marhite tiktingon, pinabotohom matuhita nasahuria. Songonomba jadwal perpunguan ujung tahun, dohot tau baru. Nama berjulu, hari Rabu tanggal 31 Desember 2025, pukul 10 WIB, perpunguan ujuk tahun, beri manang berita ujuk tahun, Marhata Indonesia. Pukul 10 sia 30 WIB, perpunguan ujuk tahun, dot beri manang berita jujur tahun, Marhata Batak. Dapat 2 hon, hari Kamis tanggal 1 Januari 2026. Pukul 10 WIB, perpunguan tahun baru Marhata Batak. Paduahon, pertangyangan keluarga menomu tahun naik baru 2026. Di hari Rabu tanggal 31 Desember pukul 00 WIB, Patu pautado pertangyangan keluarga manomu tahun naik baru di Bagasta Ganup. Acar tu pertangyangan ini nungabe disagihon parhaladowek tu hitabe. Dapat tuluhon apresiasi ruas nama rumur 70 tahun tu gijang. Hobbar tu program ni pakobasion ni Huria di hari Minggu tanggal 4 Januari 2026 naroon di permingguan pukul sia 30 WIB patu paun ni Huria tado pasahat ulus hatuaon tu ruas nama rumur 70 tahun tu gijang. Ima nama ulang tahun siat tanggal 8 Desember 2025 sahak ro di tanggal 4 Januari 2026. Aka guarna sida boy mata bereng di lembar warta. Napa paton seksi sekolah minggu. Pada bulan Januari 2026 ibadah sekolah minggu dilaksanakan 1 kali. Masuk pukul 9 WIB bertempat di ruang aula. Napa 5 hon seksi remaja. Pada minggu ini anak remaja yang beribadah pukul 15 WIB agar bersama-sama dengan orang tua ibadah dilaksanakan dalam bahasa Batak. Yang keenam, titing merbagas, titing paduahon, neng majalo pas-pasu merbagas ma Samuel Sibulun, anak ni Amang Poltak Sibulun, tubuh ni inang sorta buru tapea, siakuta Luban Sibulun, desa Sigubang Siborong-borong, Huria HKBP Sigubang, Resort Doluk Nauli. Dohot Orwana, Yesika Esther Damanik, boru ni Amang Arifin Damanik, tubuh ni inang Elindawati boru Simajuntak, Sian Huta Jalan Margonda Raya, Gang Beringin, Depok, Huria HKBP Cijantung. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 3 Januari 2026 di HKBP Sigubang Resort Doluk Nauli. Bapak Bituhun, ucapan terima kasih
marhite tiktingon, huria pashatom mauliate tu sahalak naposo ni huriatta, Nadia Natalia Bursiagian sian wek 12 sentek manunggal, naung pasahaton 1 set bunga altar di parminggota sadarion. Songonima titing namasa di tonga-tonga ni huriatta di bagasan na saminggon, akan tikting nasing, buai mata jaha di lembarak tikting nadong di hitabe. Saya di pasu-pasu di bata mahita, di sudi pargumliton ningoluta. Horas marihita. Tapi gema kor gabungan SPH.
Oleh demahita, laos tapasahat ma pilihan sada a dohot sadebi. Kasih
Dame ni debatana sumurung sian salukna roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hata ni debata di minggu na parpudi di tahun 2025. Imasian buku ni parpesalmen di bindu 105. Tajaha mamuka siya ayat sada sa rodiat onom. Sonon ma didok. Puji hamuma Jehovah. Baritaw kamuma guarnay. Pabotohon hamu di tonga-tonga niya kabangso. Aka pambahinan nay. Endeho kamuma ibana. Paluhamuma parhinaluan nu puji ibana. Marnonangi mahamu taringot tu halongangan. Aka na binahenay sudena. Tanggul hok kamuma guarna na badiyay. Marlas ni rohama akka na mga lului Jehovah. Sisirihamu ma Jehovah dohot hagugonay. Toktong malului hamu bohina. Say ingot tamu ma halongangan akka naong binahenay. Akatadda halongangan naong binahenay. Dot uhum akka naruar sian pamangan. Hamu ale pinopar ni si Brabrahan naposonay. Hamu ale anak ni si Jacob akka na pinilitnay. Ido sahatna. Shalom madihita saluhutna. Shalom. Shalom ma nang diaka ruas ni Huria na mengikuti manoton langsung live streaming di Jabu manang na ipardalanan pe. Tongon di pesalmen akan cenderung kita belajar dari lagu. Jala mulyate mak. Sian lagu nunga taruli ibanakin. Sian paduan suara napiri. Daku boto sarupa prasata. Memang tergantung do itu pendapatan nanti. Ya. Anggo perasaku nakin memang lapok. So ini manian. Aleut ni bagian non permen munayate. Ya, saya marmingguan non. So nataburo permen hex tayo nakin. Itu. So ini manang di unang tor mangiburu hamu ak SPH. Ay tor di goy tamuro dongamu. Anggo hita dang dipuji dah ba inamu. Ala naong binoto lagui. Jadi Yesusku juru selamatku. Molo martak nakin kan. Memang semangat bagus. Tapi ketika dia masuk pada fase setiap langkah
ketempuh, terus bayak ko mardalat to hatop semangat diberi ko Tuhani. Cis, ina. Tu Tuhani hosoni. Kan enggak. Jadi memang lagu itu harus betul-betul smooth. Setiap langkah ku tempuh, ku toleh Tuhanku. Bos, lebih sopan. Daripada kita jalan cepat, dah, yuk. Enggak gitu konsep lagunya. Nah huboto dah, non boy dua ka guru korate. Kita konsultasi non asalam turedo pareduta. Huria na hinaholongan ketika dimulai dengan puji hamuma Jehovah. Tindakan yang dilakukan memuji banyak. Tetapi saya angkat dari bahasa Indonesia langsung mengucap syukur. Mandok Mulyati. Jala konteksnya di pesalmen berarti melalui sada edde. Atong, saya mau kasih dulu tebak-tebakan. Bikin dulu C, donya. Tebak lagu. Sekali lagi. Do, mi, ketinggian kayaknya. Turunkan. Do, mi, sol, mi, sol. Lagu amai? Hah? Martudo jo sahala jo. Iya. Iya. Jalo siya nawan non limpul. Dah. Ya. Palga tu pambain mi Tuhan. Taindon dua ya. Balga tu molongay songonon. So. Gabi hubo tuma penderitaan niya kapangajar kur. Kalau sudah begini, sojo, olak ni maju, ya. Balga tutu pambain mi Tuhan. Atong suku-sukun na ahama nang binayin na tuho. Nina. Secara psikologi lebih cenderung otak manang memori mengingat yang sakit, yang kurang baik, negatif. Nina do. Kita lebih suka menikmati akan aso ture daripada nina. Supaya kita tahu bagaimana merefleksikannya. Itu di bata. Akadia na gumurang na duminggan na umuli. Manang penderitaanmu do terus na ison. Asa bui dapat feel-nya. Coba molotu di bata memang karena dia tidak kelihatan kan begitu. Langsung kita ekspresikan dulu yang bersuami istri. Naing hurel pleksion tu situa. Anggona maragenda dang beraniau. Alay rodo tayo nangi. Dia do.
Horas mainang. Atong tunamartik ting ma. Inang. Halus ya tunggu. Itu. Bagasan sa tonon ahama nabi ni amang nadinggan tuho. Normatif dui. Relatif. Sering do amangon terlambat mulak. Anggui aplikatif. Lebih sering mengingat, sering tidak pulang. Masa nggak pernah ada yang baik? Contoh satu aja. Mau lo kan? Mau. Leleng mulak ido torhatop. Alay dengan bahasa ni debata dibotohi nang naubalga nau burju na binaina tuho na sopolay kondohonon na. Dia masih suamimu, itu yang ubalga sebotomu. Pola ditinggal hoko selesai. Kan gitu. Dia enggak ngasih apa-apa. Dia enggak beli apa-apa. Tapi dia ingat pulang dan masih menganggap inang istrinya itu pambahenan na naubal. Karena apa? Pambahenan ni debalta naubalga adalah tentang perjanjian. Covenant. Bukan tentang pambahenan na binain na tuho. Dangi parjolo. Anggui ba cetek do hitaisi. Anggo ikon pola pasu-pasu na gudang tuau asau puji bana. Anggui na somarugame be di boto dui. Alai pasu-pasu no belga adalah Allah masih berdiri sebagai Allah kita. Idoina. Bainido dipature di ayat na terakhir di mingguon ale pinoparnisi Abraham. Rodo si Abraham. Satabi muladung gua si Abraham. Dohot tu si Jakob. Ada perpanjangan generasi. Jadi ulan diboto amatai ingot mulak ima pambahenanna nobalga diho. Tarlumobi ma boy rupe jonjong manang namara gedda songon si matuakon. Borak do senyum minang si matuaku ba. Narong do persoalan deh. Ya, hola boy jongjong apalagi songon si tua ngamau liati. Ya, unang be saya dong binege di jantungon yakin dua udah ngarong di sana teh. Nah asal si tua doh. Dah ngarong kan? Dah ngarong nama ngaku. Huriana hina holongan atau ahama pambahenan di bata. Nairus kita ingat kembali. Apa pambahenan di bata yang harus kita nikmati? Kembali diingatkan ketika ciptaan Tuhan masih stay di tempatnya, itu berkat. Dan itu menjadi sebuah halongangan. Asa paham kita tuson ala konteksna persalmen tahu jima jumar hite ende. Siap-siap bang. Adong sada ende uparade buku ende tak. Adong do buku endemu.
Na di ho manang na garijay. Anggo na di ho siya jebru wanomu. Iya, oke? Tapi melihat mak. Kalau ada pun yang di raknya itu buku ende kita 569. Dari base ini ya. Ya Bang ya. Ode bata tung longang do rohaku. Coba kita nyanyikan ya dengan smooth dan slow saja dulu. Yuk. Ode bata tung longang do rohaku. Molo laguon di gobarhon ma dua halak na mardelen debata dohot jolmay uhut mamereng-mereng. O debata tung bagak balker sudi alatak kasih boto jolmay komandan nih nama nopa dipuji molohui dah sudi mantap songoni anak buah tu komandan salah doh enggak pak pas kan itu pasal 1 pemimpin tidak pernah salah. Pasal 2, jika pemimpin salah, tinjau pasal 1. Songoni itu, sebenarnya nggak dong karakter si songoni. Tetapi kita mau angkat ini, songoni itu tuh dibata. Longang. Umbay ini do dipangido laguon. Semut. Beda kagum, beda terkejut. Molo hatop taideon laguon, tunglongang dorohaku, terkejut. Beda dengan kagum. Hudok nakin, Holandisi pe ciptaan nai, hot diinganan nai, songo natinopana na parjului, nga halongangani. Holland bergeseri, selesai. Tidak baik ninna panopani. Kalau kayu-kayu itu berada di jalan raya, bagus. Apalagi Nabi Nuan ni longsor. Selesai doh. Tapi kalau dia didolok, berdiri tegak, cantik, berguna,
Holan marusur riwana tudalani tutup sudi. Sudat mulak. Anong nasudat mulak? Iya. Jadi di situ. Jadi kita nggak usah bicara dulu tentang pasu-pasu itu bernilai, berbentuk. Bicara kesehatan apakah itu berbentuk? Tapi berbayar. Ini kita tidak lihat yang berbayar. Kita hanya melihat ciptaannya. Hot dope di sini. Mata nyari di sini. Pagi-pagi dia bekerja. Bulan di sini, malam dia bekerja. Mau lihat deh. Anggo pola martahuak manuk jam 12 siang. Mana di dokne. Manuk sip malam baru dungu rupi. Terlambat gimana dungu. Bos jam 12 ini bos. Martahuak kok. Ya. Di situ. Umbai ini do marhitia ke lagu kita mau belajar banyak sekali. Terlebih jika HKBP menetapkan buku ND sebagai sumber ajaran dogma dan teologinya. Banyak kita bisa belajar. Jadi mulu pas mardalani ham itu Los Angeles, Nina, eso ya rupi itu emak. Iya, mulu tungtu LEP ya, Lenteng Agung. Ya. HKBP is a singing church. The people of HKBP is very like to sing. Sudah dua dong lagu tak? Mulai sorang satu atau nang jotor si mate-mate jo. Tor, nabuhana mau. Ujung tahun non, aku undang jotor marujung dong. Iya, seperti itu. Iya, semua sisi lagu ada. Dan ini kontekstual sekali. Heola dedehon, iya. Loasa. Ayah hadu lagu mi, inna dolan saya dong mandokon langsung. HP diuduti mak, dahasia. Manang tu di, nanom mayate ya. Buanau do amangin nahamu dangi, tu namar halek do buanau. Anggo naung saut lo asau manang tu dia piaulau. Itu kan nakama, jujur. Saya mewakili di sini ya. Ya, unang saya suku-suku nih hati. Ya. Jedehon musik. Adong doa mana disur. Lanjut tuh kamu unang. Adong doa mana disur. Tuhan. Olak ni maju. Saya dong deh. Ayah adu lagu mi lagu tu namati deh. Lagu namati deh. Adong hea iber kamu namati marete. Molo diulau namati cocok. Ipe molo amatai namati. Nina. Adong doa mana di surgoi. Selesai lagun. Jadi eda huboto na di boto roham. Ngapar jolo awida. Gabe ibana tangis. Roma na mabalui. Toy maeda sabar. Inna. Naneng mangapuli gabe siapulon. Hati-hati salah kaprah ya amang inang ya.
Molo mangapuli ma, unang gabi curhat to isi. Ale molo inatay do namate. Ama lagu tu amatay. Dakoto ayat 2 manang ayat tuluy. Ise dodongani amat tai. Ya, dangarong dopi di buku ende. Nah dia udah be. Kontekstual lagu itu begitu luar biasa. Dan kita bisa belajar ode bata tunglongang dorohaku secara normatif. Tetapi amang inang saya ambil lagu ini ada notasi yang tidak lazim. 569 ode bata tunglongang dorohaku bagian refrain. Marende ya Tuhan mamuji ho ode bata kere jangan ke fa gorang kita mengedeon ke kere coba bikin bang dosi dorenya ngalongang tong gimana nih nah re jangan ke fa. Banyak yang menyanyikan di nada, di not fa. Ini memang agak ya tidak lazim dari do langsung turun ke re. Jarang lagu seperti ini. Di sini kita mau belajar amang inang ada space. Up, down. Kenapa kata debata itu justru di nada yang atau not yang rendah. Jadi memuji Tuhan dada ala naung di jaloho manang ahas yang debata. Alai nada re di nada not yang terendah di laguan. Kehidupanmu yang paling rendah sekalipun hancur bertubi-tubi. Apapun itu, tetapi ketika kau masih bernapas, kau harus maredeau Tuhan mamujiho. Jadi bukan karena aku menerima sesuatu, aku bersuka cita, makasih Tuhan. Dakdanak dui. Molodang dilian, dakdanak kan tor marungut-ungut. Enggak anakmu aku, inna do langsungkan, toy lului bapak menasing, jangan gitu lalai, inna kan, bercanda do nakinin, ya. Enggak gitu konsepnya. Jadi dalam kebahagiaan, setengah bahagia, tidak bahagia, ruang ini kau isi dengan maredeho mamuji dewata. Sampai titik terakhir selesai. Dang bui beho marede, unang paksahon di si maredeho. Ya. Molodang bui beho marede di tikina, dia dehot duyan non. Makanya bernyanyilah sebelum kau tidak bisa bernyanyi lagi. Berdoalah sebelum kau didoakan. Ya, selagi masih ada kesempatan. Inilah dalam gambaran yang terakhir kita di minggu penghujung. Untuk kita reminding kembali, ingat kembali. Tuhan itu baik ternyata sampai saat ini. Apapun itu, jangan inventaris yang kau beli tahun ini. Jangan inventaris yang kau miliki sampai saat ini. Tetapi waktu ketika kau mengingat kebesaran Tuhan, itu adalah besar kasih. Dan ini harus kita sampaikan. Mulia tema Tuhan. Di ujung tahunan non disima partikiana. Dinonangi, dihatai, pabotohon. Dada holan dihoi. Ikon sahat do tu
pinoparmu. Pertanyaannya, masih mau menyampaikan kepada anak-anaknya? Masih ya? Tung di dia penasida. Amang ingat mar minggu ya. Jauh ma. Ya, anggoma kuna jolo torrido hatop. Bapak ni amang, inna do langsung. Ya. Jauh ma. Inna do langsung. Ya. Tidak ragu. Kau harus ajarkan itu. Tekankan itu. Demikian juga kepada jika opung doli, opung boru di sini, pau punya. Ajari terus kepada generasi supaya ini everlasting, berjalan, berlanjut terus. Ciptaan Tuhan itu sungguh baik. Amin. Kita berdoa. Mulia tema di oleh Jehovah peringgan basa, nunga bongo tami di hari Minggu naparpudi di tahun 2025 amang nabasa saluhut nai holan ala ni asi do tolong ni roham. Umbay ni do mauliate di pasar rohanami. Songoni nang diguhi ho hami marhite hatam na badiyay nunga disungguli ho hami dipaingot ho hami asa mingot tami laho marede mamuji guarmu nang pasahatton akka las ni rohanami hamuliaton ni rohanami saluhut natahi atong urupi mahami asabui huhangulo kami hatami urupi hami jala sungguli asa tungbui toktong gabi buhal ni partundion nami bican sadihari dope di luas hami marhanguluan amang pardingkan basa pasu-pasu ma saluhutna ruas ni huriam siana met-met saarudina magodang dia kaya anak ni huriami sekolah minggu remaja naposo bulung diganup aka pardalanan ni ngoluna hibur magodang matutu nasida dapo maak kana pinarsitana songoni nang sahat tu nasikup aka anak ni huriami marhasohotan rabdohot sirokap ni todina. Songoni manang disaluhutna ruas ama, ruas ina, dohot akka naung tumua, ima dia kena tua-tua nami, dia kena naung lanjut usia, toktong ramoti, daging nang todina, pada usia nakaparsaiton parman, jala tungbuin nasida, marhai pason, marpungu rap pami, di bagas coromon. Atau ngasih maroham molo jupa akaparsahiton saya tibu matutu malum nasida jala marhitia kaubat na pinanganna songoni nang tim medis pe na di rumah sakit dot holong ni keluarga na pature-turehon tunghoma na mamake saluhut na parhitian dalan hasasaur ni hamamalum nasiakku molotung jupa peaka hamaolon aka tantangan amang nabasa pos dorohanami tuho di saluhut nai margugu hami molo rapoko atong sedongani mahami jala sungguli hami unang lupa toktong mingot tami lau martangiang mangirugugu syakko songoni nang pasahaton saluhutna pos rohanami nungaradi nungature saluhutna di patureho jala ditikina tungsonak kami laho manjalosa amang pardinggan basa pasu-pasu amuma nang saluhutna parhalado dotaka parhobas ditongani huriamon asa toktong di bagasan nai pason nasida rapdot keluarga pasu-pasu manangakana ni ulani tanganna lamar tambah-tambah matutu gogo nasida tarlumobi di namar hobas di
bagas coromi. Akana tuto nami keluarga nami manang didia penasida maringanan na daw jonok amang nabasa tungho mana mangaramoti nasida. Songoni manang dia karuas ni Huriam secara khusus dia ka nau marumur 70 tahun dohot udut na di minggu nanaing ro di nanaing patupahon pasaton ulos tu nasida dalam tangyang nami tuho mandok muliate say homa na manglonay pason di nasida. Songoni ma amang nabasa di yanako ni Huriami di si Samuel Simbolon dot Oroana Jessica Esther Damanik nanaing manjalo pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 3 HKBP Sigubang Resort Dolok Nauli. Tunghoma na mga ramoti daging dotod dina rapdo na tua-tuana ng keluarga. Padaw siya nakabatabat parmaraan di bagasan na ipason na sida urupi mana sida ng dinalaho pature-turehon. Pangaradion tuulaon na negro. Mauliate di pasatrohan nami barita nauli ima di asosorang ni sadadakdanak boru dito nga keluarga mang Prancis manurung inang Molina Teresia boru hutahayan asiroham amang nabasa nunga di basa-basa ko dakdanak di tonga-tonga keluarga nasida ihut tu si homa na mamasu-masu nang natorasna songoni lam tambay ma akka nasinarina. Amang nabasa muliate ma dinabuera pami marsaor mamuka di minggu sadarion di keluarga Waldi Indrawan Banjarnahor. Rapdohot inang Kristabella Febrika boru pakpahan. Songoni nang amang Nefris Pargungguman Simamora inang Dela Pamita boru Simangusong. Tunghoma na aton pilihan na marhiti bunga altar di parmingguon sadarion atong sikat ni tambaw mo matutu tu ibana pasu-pasu akan naniulan itangan natar lumobi hay pason dot gajang ni umur dohot sirokap ni tondina say tibu nasida marlas ni roha atong muliate madua mang nabasa gudang akan naneng si ulahonon nami akapardalan nami sa luhut na tubagasan tangamu na badiay mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jalo matang yang namion mauliate madiho amen. Tapa puma piliata huhut maride mahita. Oh
di roha, maringan olong di Tuhan Dia. Malas di roha doa ningolukon malas di roha doa ningolukon toko ningolukon mauliate tuklas di roha maringan olong di Tuhan Dia. Mauliate tuklas di roha maringan olong di Tuhan Dia. Tatangya koma peliata, martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mima sian na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parasya kami pilihanon. Patimbulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite tondim. Asalam utanda hami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehon mi tondiru di pangordaku. Osano utubukti rudi saluhut ardaku. Upasahat hidup masuk satu Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia ma guarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomoni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehun matuhami sadarion hanguluan siap ari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidungan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Ai ho Sareleng
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasor honma damena tutodim. Amin.